Di segmen fotos bekas kita kali ini ada nail gun cordless dari Ryobi, kepunyaan salah satu teman kita orang Bandung. Untuk kondisinya baik sekali seperti terlihat pada foto. Untuk kelengkapannya ini unit only ya teman-teman. Nama tokonya FK Perkakas di Tokopedia. Sekedar informasi buat teman-teman yang penasaran, ini jangan nanya ke kita ya, karena barangnya bukan punya kita. Jadi kita cuma biro jasa iklan saja. Langsung aja dikunjungi sesuai instruksi dalam video.